Né à Versailles, un 23 août 1754, troisième enfant, on ne me voyait pas monter là-haut. Mon frère, l'héritier, meurt, le destin pivote. On m'apprend les cartes, le latin, le poids de la dévotion et des notes. À 11 ans, j'enterre mon père, 3 ans plus tard, ma mère aussi. Un enfant devient dauphin, que cela plaise ou non, c'est ainsi. À 14 ans, on m'unit à Marie-Antoinette d'Autriche, alliance d'État. 2 étrangers dans un lit, la cour chuchote, rit tout bas, difficulté à consommer. Le royaume s'impatiente, on me traite d'incapable, on raille ma lenteur bien trop présente. Mon sceptre manque d'éclat, mon autorité chancelle. Un roi qu'on conteste dans son propre château de dentelle. J'ouvre les métiers, j'appuie turbo, j'abolirai la taxe sur le sel. Les dogues du pouvoir grondent, qu'ils cessent d'être fidèles. Je veux des greniers pleins, réduire l'impôt pour le paysan. On préfère préserver les privilèges du puissant. Je signe l'indépendance américaine, à crédit mais par conviction, donner au peuple un espoir, ironie de ma future condition. Chute 1789, Assemblée des États, cahier de doléances. Sans le vouloir, j'ouvre la porte d'une France en défiance. La Bastille tombe, les foules avancent. Je recule, on m'arrache à mon rang au nom de la conscience. Je ne gouverne plus, je subis, le pouvoir change de main. Un monarque devient un homme quelconque, du jour au lendemain. On exige que les prêtres jurent contre Rome. On voulait dissoudre l'église et changer jusqu'au psaume. Je refuse, on me dit obstacle, ennemi de la nation. Je prends la route de Varennes, dernière tentative d'action. Arrêté, reconduit, on me montre au peuple comme un traître. Il ne reste qu'un titre, sans les moyens d'être maître. Décembre 1792, convention, tribune pleine, verdict scellé. On juge de Louis Capet l'homme, non le roi sacré. On me prête crime, trahison sans preuve réelle. La sentence tombe avant même la querelle. Je demande le droit d'expliquer, de parler vrai. On m'accorde un avocat, mais le sort est déjà fait. Exécution, 21 janvier 1793. Échafaud dressé, place de la Révolution. Je monte les marches sans trembler mais avec résolution. Je crie, je meurs innocent, le tambour couvre ma voix. Un coup sec, une tête tombe, la République croit qu'elle gagne en droit. Mais un peuple qui tue son roi, qu'a-t-il déjà perdu? Le futur se charge de la réponse, le monde deviendra gris et nu. On mène ma femme au fer en octobre, c'est son tour. Marie-Antoinette tombe sans grâce, sans secours. Mon fils meurt enfermé, dépouillé, sans traitement. Un enfant qu'on brise, symbole qu'on tue lentement. La famille royale disparaît, sans honneur, sans récit. On referme l'histoire comme si elle n'avait jamais été écrite. La France ne veut pas l'ordre nouveau, elle se soulève. En Vendée on porte croix en face, baïonnette et glaive. Bleu contre paysan, exécution, village rasé. Un peuple baptisé puis effacé. La terreur régnera 1000 jours. La guillotine fera sa loi sans détour. L'hélice tombe, l'autel se vide et l'orgue se tait. Le siècle change et tout s'arrête net. On croit briser le passé, faire place à l'avenir, mais un pays sans mémoire finit toujours par mourir. Et si un jour on cherche d'où l'on vient, qu'on écoute ce chant, le dernier d'un roi, avant le matin.